Ministeriuneq Naalakkersuisullu siulittaasuat arnanut akuersiteqqaarnagit spiralilerneqarsimasunut ullumi utoqqatserput. Undskyld. Utoqqatserpunga. Uret, der blev begået mod jer. Kalaaliunersi pissutigalugu eqqunngitsumik pineqarsimanissinnut utoqqatserpunga. Naalakkersuisut sinnerlugit utoqqatserpunga. Pisortatigoortumik utoqqatsertoqarnera sammingaatsiassallutigu isiginnaarluarisi. Arnat eqqunngitsuliorfigineqarsimasut amerlammata utoqqatserneq inissaminiippoq. Ministeriuneq Mette Frederiksen arnat spiralilerneqarsimasut pisortatigoortumik utoqqatserfigineqarnissaat sioqqullugu taama oqarpoq. Pisortatigoortumik arnarpassuarnut utoqqatsernissaq ministeriunerup Mette Frederiksenip pissusissamisoorsoraa. Jeg er jo oprigtigt ked af de Eqqunngitsuliornerit pisarsimasut ilumoorullugu ajuusaarutigisorujussuuakka. Ilaannut ukiorpassuit qaangiutereersimagaluartut utoqqatserneq inissaminiittoq isumaqarpunga. Naalagaaffeqatigiinnerup iluani soorlu spiralilersuineq allallu eqqarsaatigalugit pisimasut nuanniitsut pisarsimanerat ministeriunerup aamma nassuerutigaa. Grønlandsk-dansk historie er tæt. Kalaallit Nunaata Danmarkillu oqaluttuarisaanerat qanimut ataqatigiipput. Oqaluttuarisaanermi pisimasorpassuaqarpoq ilaallu nuanniitsuullutik. Pisimasut nuanniitsut qaqilernissaannut tunuarsimaarani ullumikkut suleqatigiilluarnitsinnik tunngaleqartoq upperaara. Pisimasullu maanna saqqummillattaalerput. Ministeriuneq Mette Frederiksen naalakkersuisullu siulittaasuat Jens Frederik Nielsen ullaap tungaa qamani Hans Egedep illuani arnat spiralilerneqarsimasut ilaanik aamma oqaloqateqarput. Nogle af dem var 12 år gamle. Ilaat 12-inik ukioqarlutik taama pisoqarpoq. Susoqarnersoq ilisimanngilaat aamma ilaat kinguni pilutsitsipput. Taamaammat utoqqatserneq taakkununnga isumaqartoq malugisinnaavara. Ulloq attortisimaarnassasoq naatsorsuutigaara. Uanga utoqqatsernera ikinik siornatigut mamisarneqarsimanngitsunik mamisaaqataasinnaassasoq upperaara. Nunasiaataasimanerup naalagaaffeqatigiinnerullu iluani spiralilersuineq pisimasut taarnersarigaat naalakkersuisut siulittaasuat Jens Frederik Nielsen oqarpoq. Ajortuliorneruvoq avaanngunartoq. Aamma nunasiaataanerup nalaani pisimasuni kapitali taarnersaatut taavara. Qulaajaanerit ingerlanneqarnikuupput ilai. Kisianni qulaajaanerit suli aamma ingerlapput inuit pisinnaatitaaffiinut tunngasut allallu. Taakkulu aamma takutitsisussaapput inatsisitigut qanoq inissisimasoqarnersoq. Peqqinnissaqarfiup 1992-imi taamani Namminersornerullutik Oqartussaniit akisussaaffigineqalereernerata kingorna aamma spiralilersuisoqartarsimanera naalakkersuisut siulittaasuata pisortatigoortumik aamma utoqqatsissutigaa. Tassa isumaqarama akisussaaffimmik tiguseqataanerput takutinnikuugipput aamma peqqinnissaqarfik oqartussaaffigilereernera kingorna pisimasoqarnikuugami. Taamaammat pissusissamisuuginnarpoq uagut aamma akisussaaffigisagut pillugit utoqqatsernissarput. Taama utoqqatsertoqarnera nunatta Danmarkillu akornanni pisimasunik nuanninngitsunik allanik aamma qulaajaanermik malitseqartinneqartoq ministeriuneq oqarpoq. Vi har valgt at igangsætte Oqaluttuarisaanermi siammasissumik qulaajaanermik aallartitsinissaq aalajangiupparput. Naak meeqqat misileraataasimasut pingaaruteqaraluartoq taakku kisiisa ukkatarinngilagut. Aamma naak spiralilersuisimaneq pingaaruteqaraluartoq taakku kisiisa ukkatarinngilagut. Tassami ataatsimut oqaluttuarisaanitsinni allanik eqqunngitsuliornernik peqariaannaammat. Nuummi kulturip illorsuani Katuami utoqqatsernermi pisut maanna takusaqarfigissavagut. Katuami utoqqatsertoqarnissaanut matut ammannginnerini inuppassuit silataani utaqqipput. Katuap saani matup eqqaani tæppeqernertoq ilineqarsimavoq. Inuit tassunga naasunik ilisiartorsinnaapput aliasunnerminnillu takutitsillutik. Utoqqatserfigineqartussat qanigisaasut utoqqatsertussallu isereermata malunnartitsineq aallartinneqarpoq. Inuiattullu erinarsuut nunarput utoqqarsuanngoravit erinarsorneqarpoq. Tikilluaqqussavara Naalakkersuisut siulittaasuat Jens Frederik Nielsen. Tamassa. 1992-ip kingorna akuersititseqqaarani spiralilersuisoqarsimanera pillugu Naalakkersuisut siulittaasuat Naalakkersuisut sinnerlugit utoqqatserpoq. Peqqinnissaqarfiup nunatsinnit akisussaaffigineqalernerata kingorna pisimasoq akuersaarneqarsinnaanngitsoq arnat inuusuttunnguit ilaannut ingerlateqqinneqarsimasoq pillugit Naalakkersuisut sinnerlugit utoqqatserpunga. Kalaallit Nunaanni niviarsiaqqat arnallu 4000-it sinneqartut 1960-ikkunni 70-ikkunnilu spiralilersorneqarput. Arnat akuersiteqqaarnagit spiralilerneqarsimasut ministeriunermit utoqqatserfigineqarput. Kære kvinder, kære familier og kære Grønland. I dag er der kun én rigtig ting at sige til jer. Undskyld. Asasakka arnat, asasakka ilaqutariit, asasara Kalaallit Nunaat. Ullumikkut oqaatigisassaq eqqortoq ataasiinnaavoq. Utoqqatserpunga. Kalaaliunersi pissutigalugu eqqunngitsumik pineqarsimanissinnut utoqqatserpunga. Arsaarinnissutigineqarsimasumut utoqqatserpunga. Tamatumalu kinguneranik anniarsimanissinnut Danmarki sinnerlugu utoqqatserpunga. Undskyld. Naja Lyberth 1992 sioqqullugu spiralilerneqarsimasut sinnerlugit oqalugiarpoq. Mette Frederiksen ministeriuneq, utoqqatsernerit uagutsinnut pingaaruteqarpoq eqqissiallannarlunilu. Uagutsinnut ingammik eqqugaasimasunut isumaqartorujussuuvoq naalagaaffik ullumikkut nassuermat ilumut naalagaaffiup iliuuserisimasaa uagutsinnut ilungersunartumik akuerineqarsinnaanngilluinnartullu kukkunerusorlu ingerlanneqarsimammat. Emma Kuku 1992-ip kingorna akuersiteqqaarnagit spiralilerneqarsimasut sinnerlugit oqalugiarpoq. Maani Katuami najuussinnaanngitsut sineriammiittut najuutikkusunnaraluaqaat. Taamaakkaluartorli neriuppunga tamatta utoqqatserfigineqarnerput iluallaatigissagipput, neriullungalu kamak takkuttuaannartoq qaangiukkumaassasoq. Katuami najuuttorpassuit ilagaat Kirstine Najaaraq Berthelsen ministeriunerup utoqqatsernissaa pingaartikkamiuk kilometererpassuit aqqutigalugit peqataajartorpoq. Kirstine Najaaraq Berthelsen 13-inik ukioqarluni spiralilerneqarpoq. Maannalu Danmarkimi najugaqarluni. Tusaannaavillugu 24-ani utoqqatsertoqassasoq. Billetsinni misissuivunga. Ikinngutima tutseqarfigeriataarpaanga taperserusullunga. Tassa billetsisipallappunga. Danmarkimiit Nuummukartumut utoqqatserfigineqarnerup qanimut misiginissaa pingaartinneqarpaa. Uanga inuuninnut oqilisaataasut suut tamaasa katersorusuppakka. Ima utoqqalitsigaanga artornartorpassuit pisut uninngaffigiinnarnagit ingerlariaqqikkusullunga aamma ajorniutinik soorlu qinngarinninnarnik ima misigisaqarnissara pinngitsoortikkusullugu. Tamakku inuuninni oqimaallisaataasinnaappata nuanninnginnami uannut. Utoqqatsertoqarnera inersuarmiittunit killitsissutigineqarpoq. Tikeraallu utoqqatserfigineqartup assammitsinnini qamuuna iluarusuutigaa. Toqqissiallaqqaqaanga, oqiliallaqqaqaanga, qanoq pinerpoq nassuiaruminarpoq. Pingaartumik aamma isigalugit tusaallugit utoqqatserfigineqarluni atukkat qaffakaanikooqimmata, toqqortukkat, toqqortukkat. Qaffakaasut tamarmik soorlu oqilisaavigineqartut. Assamminnerit isumalerujorujussuupput. Kirstinep utoqqatserfigineqarnini inuunerminut oqilisaataassasoq aamma oqaatigaa. Siumuinnaq bilitsisinnera imminut akilerpoq. Suleqaterput Pikki P. Kleist Katuami ualeq manna pisut pillugit malinnaasoq oqaloqatigaarput. Pikki, utoqqatserneq naammassineqaqqammerpoq, qanoq ingerlava? Pikkunaqaaq, taamatut oqaatigisariaqarpoq una oqaluttuarisaanermi pisoq utoqqatserneq ingerlanneqarmat soorunami Katuaq tamaat ulikkaarlugu malinnaaffigineqarpoq. Aamma nuannequtigivaa utoqqatsernissaq aallartittussanngormat matut tamarmik matuneqareersullu. Imatut pisoqarnissaa utaqqivallaanngikkaluarlugu kisianni misiginneqataassuseq taanna anersaaralugu pisussat ingerlanneqarput, taamaattumik pikkunartorujussuuvoq. Najuuttut qanoq tiguaat? Soorunami najuuttut ukua utoqqatserfigineqartut immikkut issiatinneqarput. Ullup ingerlanerani imatut aalajangersimaffaaqqinnaartumik inissisimatinneqarpugut, saaffiginnittarfimmiitinneqarpugut, imatut angalaaqattaarnerit pinngillat, kisianni ukua utoqqatserfigineqartut immikkut issiavilerlugu tiitortinneqarlutik kaffisortinneqarlutik pipput. Kisianni ataatsimut isigalugu una naggataatigut Naalakkersuisut siulittaasuata ministeriunerullu assammillutik eqitaaralutik ukua eqqugaasimasut ataasiakkaarlugit ornittaqattaarlugit assammimmatigisut soorunami pikkunarpoq, aamma qularnanngitsumik ukua utoqqatserfigineqartut taakkununnga isumaliuerujussuit takusinnaavarput. Ilaat soorunami qullilillutik pipput qujamasullutillu. Utoqqatsertoqareermat massakkut susoqassava? Tassa utoqqatsertoqareermat ima tusagassiortunik katersortitsineq naggataatigut ingerlanneqarpoq. Taava soorunami aamma Naalakkersuisut siulittaasuanut apeqqutigivara una pisoq naammassimmat qanoq misiginersoq, soorunami pikkunanaarnerarpaa. Taavalu aamma killiffik eqqarsaatigalugu immaqa toqqaannartumik uku taarsiinissamut tunngatillugu oqalugiarnermik taaneqanngikkaluarpoq, kisianni Naalakkersuisut siulittaasuata oqaatigivaa suliat massakkut pinartut aallartinneqassasut. Qamani Katuami pisut naammassereermat maani apersugassarput aajuna. Hedvig Frederiksen, utoqqatserfigineqartunut ilaavutit, qanoq misigivit? Oqiliallappunga. Aappaatigullu kisianni taanna fondi eqqartugaa ministeriunerup, eqqarsaatigivarput qanoq ila sivisutigisumik utaqqeqqissuugut taarsiiffigitinnissatsinnut. Assamminneqarpusi utoqqatserfigineqarlusi, qanoq misigivit? Oqiliallanneqaaq. Pingaartumik eqikkaminga sivisoorujussuarmik eqeqqagaminga. Taava oqiliallanneqaaq. Nuannaarputit? Ja, nuannaarpunga. Ilami ukiut pingasut sinnerlugit sorsunnikuugatta. Styregruppe tassani aqutsisuni. Taava oqiliallannaqaaq. Qujanarujussuaq. Illillu. Uagullu maanngaanniit tassa Katuap silataaninngaanniit taakkuupput tusagassaatigut. Pikki, qujanaq. Utoqqatserneq pillugu nutaarsiassiinerput tamaanga killeriarlugu nutaarsiassanut naatsunut saassaagut. Qeqertarsuarmi peqqissaaviup allagarsiussaa una paatsuungatitsilluni ernumalersitsisimanera pillugu nunatsinni peqqinnissaqarfimmit ajuusaarutigineqarpoq. Qeqertarsuarmi peqqissaavimmi unnukkoortoqaranilu unnuarsiortoqarunnaarnerani innuttaasut ulloq unnuarlu oqarasuaatitigut saaffiginnissinnaasut pisariaqarpallu peqqissaavimmukartittariaqarnersoq naliliivigineqartartoq nunatsinni peqqinnissaqarfiup erseqqissaatigaa. Napparsimasunik pisariaqartitsisunik umiarsualivimmut mittarfimmullu angallassisarneq napparsimasullu bilitsissaannik inniminniinerit pisarnertut Qeqertarsuarmi peqqissaavimmit naliliivigineqartartut peqqinnissaqarfiup aamma ilisimatitsissutigaa. Atuarfik Ukaliusami oqummik nassaartoqareersorlu atuartut sulisullu illersorniarlugit atuarfik matugallarneqartoq Kommuneqarfik Sermersooq allappoq. Atuarfiup matuneqarnera pissutigalugu atuartut angajulliit ataasinngornerup tungaanut atuartinneqassanngillat, atuartullu nukarliit atuareernerup kingorna ornittakkamiitassapput. Ataasinngornermi septembarip 29-ani atuartitsiviugallartuni atuartitsinerit aallarteqqissapput. Atuarfik Ukaliusami atuartut sumut atuariartussanersut kingusinnerusukkut nalunaarutigineqassasoq tusagassiorfinnut nalunaarummi allaqqavoq. Naalagaaffiit Peqatigiit New Yorkimi ataatsimeersuarnerat pisortatigoortumik ippassaq marlunngornermi ammarneqarmat nunanut allanut ilisimatusarnermullu naalakkersuisup Vivian Motzfeldtip Naalagaaffiit Peqatigiit qullersaat António Guterres naapippaa. Piffissami nunarsuarmioqatigiit nutaamik inissisimanerannik sungiussiniarfigisatsinni namminerlu nunatta nunarsuarmit sammineqarfigisaani inissisimaffitsinnik oqaluttuarnissaq pingaaruteqarpoq. Naapitsinitsinnilu Naalagaaffiit Peqatigiiffiata nunat tamat akornanni sulinera attanneqarnissaa aatsaallu taama pingaaruteqartigilernera Naalagaaffiit Peqatigiiffiannut qullersaanullu tapersiinerput takutipparput, Vivian Motzfeldt ilaatigut taama oqarpoq. Isiginnaagassiamik piviusulersaarummi orsugiak Grønlandsved Guldimi ilitsersuisoq Oktorussing ukioq manna Nuuk International Film Festivalimi ilitsersuisutut nersornaaserneqarpoq. Tamannalu isumaqaqisoq nersornaaserneqartoq oqarpoq. Nuuk International Film Festivalimi ukioq manna Oktorussing innersuarmik pinnappoq. Den anerkendelse, det er ligesom at få en pris for Grønland på den her film. Filmi una pillugu Kalaallit Nunaanniit nersornaasigaaneq assorsuaq qujamasuutigaara nuannaarutigalugulu. Og det er jeg virkelig, virkelig taknemmelig og glad for. Orsugiak Grønlands Hvide Guld februarimi takutinneqaqqaarpoq. Arsuup eqqaani Ivittuuni aatsitassarsiorfik danskit suliffeqarfiutaanniit orsugiammik 1854-imiit 1987-ip tungaanut piiaaffigineqartoq piviusulersaarummi oqaluttuarineqarpoq. Piviusulersaarutip soqutigineqangaatsiarnissaa nammineq filmilioqatinilu naatsorsuutigisimaginni taanna oqarpoq. Tusagassiuutitigulli taamarsuaq sammineqarnissaa naatsorsuutigisimanngikkaluarpaa. Og vi håber, altså, vi regnede også lidt med måske giver det noget opmærksomhed, ja. Ilimaginikuuarput soqutigineqassasoq. Kisianni taamarsuaq qisuariartoqarnissaa sianiginngilarput. Ilimagisimagaluarpara Danmarkimiit ima oqassasut, tamanna uagut nalugatsigu. Kisianni Danmarkimiit oqarput, tamanna ilumuunngilaq. Jamen, det er jo en generel fortælling om Kingornalu Oktorussing tusagassiortumit attavigineqarsimalluni nassuiaavoq. Altså, det har været voldsomt at være i den her shitstorm, ja. Taama sakkortutigisumik qisuariartoqarnera uannut sakkortuvoq. Qanoq sakkortutigisimanera pillugu danskit tusagassiortuisa ilaannit apersorneqarusullugu attavigineqarpunga. Taannalu itigartippara. Oktorussingip piviusulersaarut nunani allani takutikkusullugu angalanissani pilersaarutigaa. Tamatuma saniatigut orsugiak Grønlands Hvide Guldimik suliarinnittut piviusulersaarutip nangitseqarnissaa suliniutigaat. Vi vil gerne brede den større ud og fortælle om, kan man sige, den menneskelige historie. Suli siammarternerurusupparput. Oqaluttuassartaalu inunnut tunngasortaa oqaluttuarusullutigu. Så har vi taget det sidste kryolit om. Lad mig allerførst sige, at Danmark ikke på nogen måde har udsuget det grønlandske samfund. Hanne M. Sørensen inuusuttunik filmiliortartunik suleqateqarnerminut innersuunneqarsimasoq Nina Paninnguaq Skydbjergillu piviusulersaarusiamut Walls akinni inummik ilitsersuisutut aamma innersuunneqarput. Qanorooq naanialissavarput. Spiralilersuisimaneq pillugu utoqqatserneq KNR TV-kkut aallakaatinneqarnera ualimut takusimanngikkukku KNR 2-mi nalunaaqutaq arfineq-pingasuniit isiginnaarsinnaavat. Spiralilersuisimaneq pillugu aallakaatitassiaq KNR TV-kkut arfineq-pingasut qeqqaniit aamma isiginnaarsinnaavat. Aallakaatitassiaq tassaalluni Nuunu kaffisoqatigalugu tassani Naja Lyberth pulaartorineqassaaq. Unnussiorluarisitoq.